Right, dewch gyda fi I wythnos y glas, Prifysgol Aberystwyth, y Prifysgol gore, 1995. Believe it or not, I was there. 1995. Nawr, fi'n cofio, wythnos y glas, dod gytre un noswaith, a o'n I wedi sgwennu nodyn, dod i'r nodyn ar y desg yn stafell fi I ffono gytre. Ond pryd, I cofio, ond pryd des I nôl, oedd y nodyn oedd ar y desg yn y stafell oedd wedi cloi ar y drws. Oedd e byddu hanner nos, so nes I penderfynu I ffono gytre. Dim ateb. So ges I teimlad, fi'n mynd I ffono Mawrth Hospital. Nes I ffono, mynd trwy i'w ward a gweud, hope you don't mind me phoning. Just felt I should phone. I'm looking for Anne or Rhys Thomas. And as the nurse gweud, yeah, you're on the right ward. Your father's walking past now. Nes dad ateb y ffôn, be ti'n neud ffono fi, fel ti'n gwybod bod fi fan hyn? Ni'n gweud, nodyn. Dad yn gweud, fi ddim wedi rhoi unrhyw neges. A trwyddo gras diw, ges i'r bws nôl, traws Cymru yn y bore, a gweld mam cyn hi marw. Nawr, sut dath y nodyn o'r desg I drws? Angel? Ydych chi'n credu mewn angylion? Os chi'n gwybod eich hanes yr eglwys yn Cymru, ni wir yn credu mewn angylion. Dewch nôl I 1817, diwygiad bedd gelert. Chi wedi clywed beth ddigwyddodd y nan môr ar nos wyl Nadolig? O'n nhw mas a clywed nhw laisiau yn canu yn yr awyr. Angylion. Beth ddigwyddodd ar Ionawr cyntaf? Diwygiad yn yr ardal. Nawr chi beth yn wyndran, pwy yw'r boi hyn? Yn sôn am angylion canu. Wel, ydych chi beth wedi fynd I capel adeg yn Nadolig? Beth ych chi'n darllen? Beth ddigwyddodd mas ar y bryniau gyda'r bugailiaid? Angylion dod a canu, siarad nhw. Os chi'n mynd nôl i'r Hen Testament, mae yna angylion yn siarad. A pryd ych chi'n dod I llyfr Hebreaid, oedd y Cristnogion yn yr adeg fyna yn credu bod angylion yn siarad o Duw, roi neges hyd yn oed yn helpu I sgwennu sglythyr. Nawr, chi'n desbryd am pregaeth ar angylion nawr? Falle dylse fi sgwennu llyfr ar angylion. Yr un gorau yw gan Billy Graham. Mae hwnna'n hen. Falle na I just sgwennu hwnna yn Cymraeg. Gael llwyth, gael YouTube channel ar angylion. Byddai'n grêt, yn dwe? Os chi eisiau clywed y wyllus Duw, gwybod beth yw wyllus Duw, os chi'n gallu clywed llaisau, byddai'n grêt I clywed llaisiau angylion. Neu falle os chi'n ffindo fe'n anodd, a chi angen teimlo presenoldeb Duw, byddai'n dda I gael angel I dod I ochr chi. Neu chi mewn brwydyr. Chi eisiau gwybod buddigoliaeth. Byddai'n dda I edrych lan ar y bryniau a gweld faint o angylion sydd lan na. Ond, mae'r profiadau hyn, a siwr fod erbyn nawr chi'n gwybod bod fi'n credu bod nhw'n bodoli, mae'r profiadau hyn yn bryn, yn re, yn one-offs, a hefyd mae yna rhywbeth well, lot yn well. Chi'n gweld, wythnos hyn, dwi eisiau ddim sôn am angylion, ond rhywbeth yn well na angylion. A'r gair fi eisiau defnyddio yw angor. Nid angylion, ond angor. Mae yna angor, mae yna gobaith, mae yna rhywun sydd yn well na'r angylion. Ydych chi wir yn credu hyn? Dyma adnod I chi o nes mlaen yn Hebreaid. Ni'n mynd I bod yn Hebreaid wythnos hyn. Edrych mlaen I pennod 6 a adnod 19. Dyma adnod I chi, falle I cofio wythnos hyn. Hebreaid pennod 6, adnod 19. Mae'r gobaith hwn yn obaith sicr. Mae fel angor i'n bywydau ni yn gwbl ddiogel. Mae Iesu, dyma'r angor ni, mae Iesu wedi mynd o'n blaenau ni, tu ôl i'r llen, dyna beth nath ni dysgu nithwr gyda Owain, tu ôl i'r llen, I mewn i'r nefoedd, sef yn cysygr mewnol lle mae Duw. Mae gobaith ni, mae angor ni yn yr Iesu yn y nefoedd. Cwestiwn I chi, ydych chi'n meddwl am Iesu fel UHT milk? Os rhaid chi gael long life milk? Chi'n prynu fe, ddim I defnyddio,
Ond os chi'n rhedeg mas o llefrith, os chi'n rhedeg mas o llefrith, chi'n gallu gael y UHT. Mae'n bosib fel Gristion i edrych ar pethau fel angylion, fel y profiad exciting, a mae Iesu yn UHT milk. Wel, os mae rhywun byd fel yna yn digwydd, o leia mae gyda fi Iesu. Ond actually mae Iesu yw'r un digonol. So, dewch nôl i'r wythnos y glas. Fi wir yn credu nath angel symud y nodyn yna. Nes i gofyn i pawb yn y coleg, a coleg diwynyddol oedd so oedd pawb yn ei gweud y gwir. Oedd neb wedi symud y nodyn. Ond chi'n bod beth? Ar ôl i mam marw, a wrth i fi galaru, gobaith i oedd Iesu. Oedd Iesu gyda fi pob dydd. Der nôl i 1817, ar ôl i canu yn y nefoedd, beth mae pawb yn siarad amdano? Diwygiad. Pobl yn dod i adnabod yr Iesu. Beth amdano mas ar y bryniar yn y doleg cynta? A'r angylion, beth nhw'n sôn amdano? Newyddion da. Mae Iesu yn dod. Edrychwch i Iesu. A beth amdano'r Hen Testament? A'r angylion yn siarad, y proffwydi. Beth maen nhw'n sôn amdano? Mae Iesu yn dod. Mae Iesu yn angor sydd yn well na angylion. A dyna beth yw neges Hebread penod 1. Mae rhaid i ni cofio bod Iesu yn gwell na unrhyw angel, unrhyw brofiad goruwch naturiol, unrhyw fuddugoliaeth weinidogaethiol, unrhyw wage slip neu arian, unrhyw career, unrhyw berthynas, unrhyw iachad, unrhyw beth. Mae Iesu yn well. A felly wrthnos hyn, dwi eisiau edrych ar Iesu mewn doi ongl. Yr ongl gynta yw'r topic, y thema fi wedi cael ei roi, Iesu fel proffwyd o ffeiriad a brenin. Hynny yw swyddfa threefold Iesu. Dim tair swyddfa wahanol, ond 3 swydd yr un Iesu fel y Mesaia. Iesu yw'r unig Mesaia sydd yn broffwyd o ffeiriad a brenin. A fi eisiau edrych ar hwnna, ond yr ail ongl, dwi eisiau edrych ar Iesu fel proffwyd o ffeiriad a brenin yn ei esgyniad. Nes i edrych lan y gair yna, esgyniad, posh, a session. Hynny yw, Iesu yn y nefoedd heddi. Fi'n credu i ni fel Cristnogion yn gwych ar Iesu ar y ddeiar marw ar y groes. 10 out of 10. A fi'n credu fel Cristnogion yng Nghymru, ni'n eitha da ar Iesu ar ail dyfodiad. Ond fi ddim yn credu bod ni'n meddwl amdano Iesu heddiw. Beth ydw e'n meddwl bod Iesu y proffwyd y ffeiriad a brenin yn y nefoedd heddiw? Achos dyma beth sy'n cadw ni. Dyma beth yw angor ni. Chi'n cofio pryd chi'n darllen y Testament Newydd? A oedd ran y Testament Newydd wedi cael ei sgwennu pryd oedd Cristnogion dal yn erledigaeth. Chi'n cofio'r llythyr nath gael ei sgwennu? Datguddiad. Apostol Iowan ar Ynys Patmos, mae dan arledigaeth, mae wedi mynd braw, mae'n tyma bach fel Ynys Môn, just cerrig horrible, chi'n mynd dan arledigaeth. A dyna fe, mae John fyna, a beth sy'n digwydd i Iowan, mae'n gweld yr Iesu. Datguddiad 1, mae'n cael weledigaeth Iesu nawr yn y nefoedd. A wedyn, beth sy'n digwydd yn yr ail benod o'r trydydd penod, mae Iesu yn sgwennu llythyrau, sgwennu negeseuon, gurau i nhw. Dyna beth sy'n helpu ni. Os ych chi wedi dod wythnos hyn a chi'n stryglo, falle yn y teulu, yn y gwaith, falle yn ysbrydol, falle corfforol, chwarae, peth sy'n mynd i helpu chi. Yr angor yw Iesu Grist, proffwyd y ffeiriad brenin yn ei esgyniad yn y nefoedd heddi. A dwi eisiau dangos i chi hwnna o Hebread penod 1, a wedyn, nawn ni defnyddio fel tyma'n bach o springboard, a edrych rownd y Beibl i gweld hwnna. So, mae rhaid i ni gwrando. 4 pwynt, achos ni bant ar gwyl, so dim 3 pwynt, 4, Chi'n cael get your money's worth. Pwynt gynta, awdurdod, mae Iesu'n siarad ac yn uwch ben. Ni'n mynd i edrych ar awdurdod, mae Iesu'n siarad ac yn uwch ben. Ni'n gweld yn Hebread penod 1, adnodau 1 i 3. Nawr, yn y brawddeg fyna, neu mae rhyw fath o 10 doctrin wahanol, yr un fi eisiau edrych arno yw hwn, bod Duw wedi siarad.
Gyda Cristnogion, dyn ni ddim yn credu mewn rhyw fath o guessing games. Rhaid i ni gael rhyw fath o speculation. Na, ni'n credu mewn revelation, datguddiad. Mae Duw wedi siarad i ni. Chi'n cofio Francis Schaeffer? Francis Schaeffer, God is there and he is not silent. Fel Cristnogion, ni'n credu bod Duw yn siarad. Fi'n cofio mynd i India ar trip mission, a fi'n cofio mynd i deml. A fi'n cofio gweld gyd y pobl yma yn y deml jyst yn neud pethau tu flaen i eilyn. A nhw jyst yn mynd tu flaen i'r eilyn a rhoi llath i'r eilyn, a rhoi bwyd i'r eilyn, a nhw'n desbryd i clywed llais Duw. Clywed nhw dim byd. I ni fel Cristnogion yn credu bod Duw yn siarad. A mae wedi siarad. A mae'n gret yn y darn, mae'n gweud yn gynta bod Duw wedi siarad trwyddo proffwydoliaeth yn yr Hen Testament. Mae'n sôn am y gorffennol, oedd Duw wedi siarad, pobl fel Isaiah a Hosea. Chi'n gwybod fel oedd e'n siarad? Foretelling and forthtelling. Hynny yw, oedd e'n siarad y wyllus Duw, foretelling, a hefyd oedd e'n siarad y dyfodol, forthtelling. Yn y Hen Testament, os oedd proffwyd yn siarad, o'n nhw'n siarad geiriau Duw. Mae Duw yn siarad. Ond ydych chi'n gwybod sut o'n nhw'n siarad? Chi beth wedi wynran fel o'n nhw wedi wneud e? Mae 1 Pedr, penod 1, adnodau 10 i 11 yn egluro. Dyma 1 Pedr 1, adnod 10 a 11. Roedd y proffwydi'n sôn am yr achubaeth oedd i'w roi yn rhodd i chi. Buon nhw'n edrych yn fanwl i'r cwbl, ond heb ddeall popeth. Roedd yr ysbryd oedd gyda nhw wedi dweud wrthyn nhw ymlaen llaw am beth fyddai'r Mesaia yn ei ddioddef ac am yr holl bethau ffantastig fyddai'n digwydd wedyn. Ond beth yn union oedd ysbryd y Mesaia'n cyfeirio ato? Pryd fyddai'r cwbl yn digwydd. Chi'n gweld beth mae Pedr yn gweud? Oedd y proffwydi yn yr Hen Testament yn siarad trwyddo'r ysbryd, trwyddo Iesu, a beth nhw'n sôn amdano? Am Iesu. Ond oedd e'n anghyflawn. Oedd e ddim yn llawn. Oedd nhw ddim yn deall a gweld popeth. A wedyn dath un proffwyd. Chi'n cofio fe? Mae dechrau Testament Newydd. Iowan. Nath Iowan dod. Oedd e'n clywed geiriau Duw. A nath e pwyntio mas Iesu. Dyma un yn dod. A beth mae y boi sydd wedi sgwennu Hebreaid yn gweud, bod Iesu yw'r prif proffwyd. Oedd proffwydio, oedd nhw'n gwneud lot o pethau wahanol, oedd e ddim yn llawn, ond wedyn dath Iesu y mab. Dyna teitl goruwch ben pob teitl arall, y mab. A mae Iesu yn dod fel proffwyd. Oeddech chi'n wir yn credu bod Iesu yn proffwyd? Fi ddim yn siŵr bod ni'n hapus i defnyddio'r gair yna. Ond mae'r Beibl yn defnyddio'r gair proffwyd am Iesu. Ond proffwyd lot yn well. Mae Raymond Brown yn y BST, The Bible Speaks Today, mae fe'n edrych arno hwn, a dyma beth mae Raymond Brown yn gweud. Ezekiel portrayed the glory of God, but Christ reflected it. Isaiah expounded the nature of God as holy, righteous, and merciful, but Christ manifested it. Jeremiah described the power of God, but Christ displayed it. He far surpassed the best of prophets of earlier times, and these wavering Christians must listen to his voice. Mae Iesu yn wych. Mae Iesu yn dod fel proffwyd, ond nid just yn ei eiriau. Yn y Hen Testament oedd proffwyd yn siarad eiriau Duw, ond mae Iesu yn ei hunan, fel dyn, fel berson yn proffwyd. Mae beth mae'n neud yn dangos y tad. Dyma'r mab sydd gyda awdurdod, sy'n oruwch. Dyma'r mab sydd yn well na angylion. Mae'n wych yn dweud. Chi gweld disgrifiad y mab fan hyn, beth mae'n neud. Mae'n creu y byd. Fi'n cofio mynd i ysgol Sul yn Brynaman. Ni'n byw yn Upper Brynaman, ond ni'n mynd i ysgol Sul yn Lower Brynaman. Boes bach. A mae chwaer sy'n mwy hun na fi, a lot yn glefrach na fi, a chi'n cofio adnodau mynd lan ffrynt a gweud, dim ond un adnod oedd gyda fi, Duw, cariad Duw, pob wythnos, dyna'r unig adnod oedd gyda fi, ond chwaer gwybod gyd y Beibl, yn Groeg a Hebroeg a popeth, typical older sister. A fi'n cofio un ysgol Sul, nath nhw gofyn y cwestiwn, beth yw Genesis penod 1?
Nath chwa'r dwylo lan. Waw, fi'n gwybod. Yn y dechreuad roedd y gair. Roedd y gair gyda... Oedd hi'n iawn? Na, oedd hi'n neud Iowan pennod 1. Ond mae'n rwydd i wneud. Iowan pennod 1 yn sôn am Iesu y gair. Mae'n sŵn o fel Genesis pennod 1. Duw yn creu y byd trwyddo'i air. Dyma proffwyd Iesu. Yr un trwyddo'r air, y gair ei hun oedd yn creu popeth. Byddai'n gret i gallu siarad i creu popeth. Fi ffili gael yn boes i bod yn dawel wrth i fi siarad. Hyd yn oed creu y byd, ond mae Iesu yn creu popeth o'i airau. A wedyn mae'n gweud, nid jyst bod e wedi creu y byd, ond eto bod e'n dangos holl adnod 3 ysblander Duw. Nawr, Ynys Môn, o'n i ti'n bach yn harsh. Is i lan i Ynys Môn, hanner tymor diwetha, ges i amser wych mynd lawr i llefydd fel Llanerch y Medd. Wych gyda Deb Stamers, briliant. Ond hefyd es i Ynys Llanddwyn. Boes bach. Byddai'n gweud bod chi bron mor dda ar de. Mae'n amazing. A fi'n cofio mynd i Ynys Llanddwyn, a dde wedi bod y gia, ond wedyn oedd yr haul wedi dod mas. Fi'n cerdded ar y traeth, mynd draw i'r Ynys, Ynys Llanddwyn. A wedyn, o'n i'n edrych lan, o'n i'n gweld rhywbeth oedd yn strange. Fi'n edrych lan ar gair, beth oedd e? Haul. Oedd haul. A o'n i'n gweld y haul, ond wedyn, o'n i'n ffili gweld y haul achos oedd golau. Oedd golau, o'n i'n ffili gweld y haul, o'n i'n timlo rhywbeth, gres, a oedd e'n od. Beth o'n i'n edrych arno, beth o'n i'n profi? Y golau, yr haul, beth oedd e? Ar un ffordd, yr un peth ydyn nhw, ond dyn nhw ddim yr un peth. A'n gwybod yr un peth gyda Iesu. Dyma ni golau y tad. A rili, gyda'r tad, gyda'r tad, fi ddim yn mynd i wneud pregaeth ar y drindod fan hyn. Ond dangos i ti bod nhw gyda'i gilydd, ond eto ar wahân. A wrth i ni gweld yr Iesu yn cerdded, beth yn ni'n gweld? Duw. Iesu yw'r proffwyd perffaith, achos mae'n dangos Duw y tad yn berffaith. Hynny yw, mae Iesu yn pregaeth Duw. Os chi eisiau gwybod beth mae Duw yn meddwl, beth mae Duw fel, edrychwch ar Iesu. Fi'n dwlu ar bafinc. Chi eisiau tym bach o bafinc? Dyma beth mae bafinc yn gweud. Jesus is not a prophet only by the words he speaks, but primarily by what he is. Ie mae Iesu yn siarad gair Duw, ond Iesu yw gair Duw. Y dyn Duw. Ac os mae Iesu yw Duw yn pregethu, beth yw prif pregaeth Iesu? Prif pregaeth Iesu yw'r croes. Oes chi wir eisiau gwybod beth mae Duw eisiau gweithio chi? Beth mae Duw yn meddwl? Edrychwch ar Iesu ar y groes. Dyma'r prif pregaeth. Iesu nid jyst yn gweud bod Duw yn ein garu, ond yn dangos bod Duw yn caru ni. Yn achub ni. Mae'n amazing yn adnod 3 fan hyn. Mae'n gweud beth mae Iesu wedi wneud. Mae'n dangos i ni Duw, ond hefyd mae'n rhywun sydd yn dod a wedyn wneud yn bosib i bobl gael ei glanhau o pechodau. Dyna beth mae Duw yn wneud yn Iesu. Dyma neges gorau. Really, y prif neges Iesu yw'r efengil, a mae neges yn ail anhygoel. Ni'n gweld awdurdod, dyma gyrau Duw, gair Duw, ond yn air, ni eisiau gweld y neges sydd yn anhygoel. Mae neges Iesu uwch ben. Dyma, fi'n hoffi yn yr ail bennod adnod 3, gweles i Arfon bod yma. Arfon, mae gair fi eisiau rhoi diolch i ti am yn Bible.net. Pennod 2, adnod 3, sydd yn gret i rywun o Brynaman fel fi. Mae'n gweud hyn, neges ffantastig am Dduw yn achub. Diolch am y gair ffantastig. Mae'n neges ffantastig. Beth yw e? Wel, os mae rhaid i Duw glanhau o pechodau yn gynta, mae'n neges am pechod. Mae rhaid i ni cofio'r cwymp. Beth oedd y cwymp yn y bôn?
Beth oedd e yn y bôn? Adda a Efa ddim yn credu geiriau Duw. Dyna beth oedd y cwymp yn y bôn. O'n nhw'n amau geiriau Duw. Mae Duw wedi gweud, mwynhewch y byd. Mwynhewch fi. A beth maen nhw'n gweud? Nath Duw rili gweud? Oeddi Duw rili yn dda? Amau gair Duw. Dyna beth yw pechod yn y bod. Meddwl bod ni'n gallu gwneud lot yn well. Pwy sy'n drist bod awkward wedi cael? O'n i'n meddwl, rhaid gael rhyw fath o crowdfunding i prynu awkward. Achos fi wedi ffigro mas pam mae awkward wedi cael. Wedi hwn yn mynd mas yn... anyway. Fi wedi ffigro mas. Gormod o reole. Fi'n casau mynd i awkward a llefydd fel yna, a mae rhaid i fi cywo. Mae rhaid i nhw'n gwneud health and safety checks. Walk on mad fe. Beth os ni jyst yn mynd ar beth bynnag chi eisiau mynd arno, ar bwyd? Am ddim. Am bydd e'n wych. Bydd e lle gorau yn y byd, awkward, heb reole, ac am awr? Brilliant. Ond beth bydd yn digwydd ar ôl awr? Ar ôl ddim wneud y checks, ar ôl ddim dod i'r bars lawr, ar ôl bita gormod o popcorn a selsig a mynd ar y rides, beth bydd yn digwydd? Bydd popeth yn mynd o le. Bydd pobl yn cwmpo mas. Bydd pethau yn torri. A dyna beth ni wedi wneud gyda'r arglwydd. Mae'r byd wedi mynd o'i le. Ni wedi ddim gwrando ar geiriau Duw. So, beth mae Iesu wedi wneud? Mae wedi wneud, dod mewn i'r byd i puro ni, i glanhau ni. Chi'n gweld, pryd ych chi'n darllen yr efengylau a chi'n edrych ar Iesu, beth oedd Iesu wastad yn wneud? Gwrando i geiriau'r tad. Beth bynnag oedd e'n cael ei temptio i wneud, oedd e'n mynd, na, ywyllus y tad. Oedd e'n gwrando ar geiriau Duw. A dyma'r newyddion dda, oedd e'n wneud drosom ni, yn ein le ni, fel substitute ni. Dath Duw yn dyn, nid jyst i dangos Duw i ni, ond wneud ffordd i ni gael ei wneud yn iawn. Fe oedd byw bywyd iawn, a fe oedd y iawn. I puro ni, i glanhau ni. A felly, sut y'n ni'n gwybod bod beth mae wedi wneud yn iawn, a'i bywyd yn perffaith, a'i marwolaeth ar y gros yn digonol, fel y'n ni'n gwybod bod Iesu wedi marw yn ein lle a bod e'n digon, wel, beth o'n i wedi cofio penwythnos hyn? Yr atgyfodiad. Mae wedi dod nôl o'r mairw yn fyw, a mae hwnna'n dangos bod e'n wir ond mwy na ni, a mae rhaid i ni fel Cristnogion gael hwn. Mae nid jyst wedi atgyfodi, ond mae wedi gael yr ysgyniad hefyd. Mae Iesu wedi dod nôl o'r mairw, a nawr wedi mynd i'r nefoedd. A fi eisiau ni wythnos hyn i gael rhyw fath o reclamation o hwnna, i cofio hwnna. Chi'n gweld beth mae hwnna'n dangos ydy perffaithrwydd a'i aberth. Mae aberth Duw, Iesu, yn mynd i'r nefoedd, lle pur. A wedyn, mae'n mynd, a beth ydw e'n gweud fan hyn yn adnod 3? Mae'n eistedd yn y nefoedd. Nawr, eistedd, ti'n fach o diwynyddiaeth? Fel arfer yn pregethu, fi'n gweud, chi'n eistedd lawr ar ôl i chi bennu gwaith. Yn y Hen Testament, oedd yr ffeiriad yn mynd mewn i'r deml a nhw ddim gael eistedd lawr tu fewn i presenoldeb Duw. Oedd rhaid nhw sefyll lan. A felly, ni'n gweud mewn pregethau, a mae'n iawn, ni'n gweud bod Iesu wedi mynd i'r nefoedd a wedi eistedd lawr, job done, paid in full. Mae hwnna'n iawn, ond dyw e ddim yn llawn. Dyw Iesu ddim wedi mynd i'r nefoedd, eistedd lawr, cael paned gyda'r tad a mynd, reit, ysbryd glân, tro ti. A mae jyst yn eistedd yn y nefoedd nawr yn aros am yr ail dyfodiad. Fi'n credu yn y bod yna beth ni'n credu. Bod Iesu wedi mynd i'r nefoedd a mae jyst yn aros nawr, ysbryd glân yn gwneud gyd y gwaith. Na. Mae eistedd, beth maen nhw'n galw yn Saesneg, in session. In session. Hynny yw, mae'n eistedd ble mae fe ar ochr Duw y Tad. Mae'n eistedd mewn cwrt, mae'n eistedd mewn awdurdod. A dyw'r ddoi fan hyn,
yn gysylltiedig. Hynny yw, mae wedi gwneud gwaith yr aberth, mae wedi marw dros y pechodau ni, ond nawr mae'n wneud gwaith reoli sydd yn dod mas o beth mae wedi wneud. Mae achos mae wedi wneud y gwaith, so ble oedd Iesu yn tragwyddoldeb yn y nefoedd gyda'r tad? Beth nath e yn yr efengylau ymcnawdu, incarnating, oedd rhywun yn gallu helpu fi? Ymcnawdoli, da iawn, seren i ti. Ymcnawdoli, dod lawr, a wedyn mynd i'r groes. Ond ar ôl mynd i'r groes, beth mae'n wneud? Atgyfodi a mynd lan i'r ysgyniad, a nawr mae'n cael y teitl yma. Sneb yn gwybod beth yw'r teitl yn adnod 3. Y mab fi'n credu, but you can discuss that over a cup of tea. Hynny yw, mae wedi mynd nôl lan i'r nefoedd, a nawr mae'n eistedd. Ydych chi'n gwybod beth mae Iesu yn wneud heddiw? Mae'n bwysig i chi'n gwybod. 4 peth mae Iesu yn wneud? Right nawr. Gynta, gwyddio. Gysa pwy mae Iesu yn gwyddio amdano? Chi a fi. Ni'n mynd i edrych ar hwnna fori. Yr ail peth mae Iesu yn wneud yn y nefoedd yw dangos y gwaed. Dangos yr aberth. Twyd peth chi'n stryglo? Twyd beth mae Iesu yn gweud? Nes i marw i hi. Nes i talu pris i fe. Mae'n dangos y gwaed. Y trydydd peth mae'n wneud? Paratoi lle. Mae wedi mynd i paratoi lle. A pryd bydd ni'n marw, fel nath mam fi marw, beth nath rhyw Gristion gweud i fi pryd nath mam marw? It's not goodbye, but good night. Pam? Achos mae wedi mynd i'r nefoedd. A mae Iesu yn paratoi lle. A'r 4 peth mae Iesu yn wneud? Mae Iesu yn pregethu. Mae Iesu yn pregethu heddiw. Mae Iesu yn siarad. Mae gyda Iesu nid jyst pwlpid yn ei bywyd, nid jyst pwlpid ar y groes, ond yn y nefoedd heddi, mae Duw yn Iesu gyda pwlpid. Mae Patrick Schreiner yn llyfr fe The Ascension of Christ yn gweud hyn. Christ's prophetic work has not ceased. It has been thrust to a higher gear. Ydych chi wir yn credu hwnna? Christ's prophetic work has not ceased. It has been thrust to a higher gear. Ydych chi wir yn credu bod Iesu yn siarad heddiw? Bod Iesu yn pregethu heddiw? Fi'n credu bod ni wir yn meddwl bod Iesu wedi mynd i'r nefoedd, eistedd lawr, gael cpaled o te, a wedi mynd yn ffid, yn miwt. Ond yna mae 2 peth wedi digwydd. Mae Iesu wedi mynd i'r nefoedd, a nawr mae pregethau Iesu, neges Iesu, wedi cael ei awdurdodi. Hynny yw, mae'r atgyfodiad a'r esgyniad wedi awdurdodi geiriau Iesu. Dyma'r un gyda'r prif teitl. Dyma'r un yn y nefoedd yn siarad. A mwy na ni, mae Iesu, mae neges Iesu, mae llais Iesu wedi luosi. Wedi cael ei multiplio. Ydych chi'n credu hynna? Pryd oedd Iesu ar y ddaear, pwy oedd yn gallu clywed pregethau Iesu? Y pobl yn y stafell, neu ar bwys y mynydd. Heddiw, unrhyw un yn y byd. Mae neges a llais Iesu wedi cael ei luosi. Dyma trydydd pwynt, yn mynd yn gloi nawr. Actif. Mae Iesu yn siarad heddiw. Sut mae Iesu yn siarad heddiw? Dyma'r cwestiwn. Chi'n gwybod yr ateb? Come on, sut mae Iesu yn siarad heddiw? Trwyddo'r... Rhaid i chi gweud ysbryd glân yn Llanw, neu byddai'n disappointed. Sut mae Iesu yn siarad heddiw? Trwyddo'r ysbryd glân. Beth nath e gweud yn pregeth yn y farewell discourse yn Efengyl Ioan, oedd e'n gweud, mae rhaid i fi mynd, a mae'n dda i chi achos bydd yr ysbryd glân yn dod. A bydd yr ysbryd glân yn dod, a coffa chi o popeth yn gweud, a siarad i chi. Chi'n gweld pryd oedd Iesu ar y ddaear, oedd Iesu allanol, oedd e allan yn ni. Ond nawr mae wedi mynd i'r nefodd, mae Iesu fel Duw ym mhobman, ond eto mae'r ysbryd glân wedi dod, ac os ych chi'n Gristion, mae'r ysbryd glân wedi dod i byw ynddo chi. Felly nawr, pryd mae Duw yn siarad i chi, mae Duw yn siarad o tu fas, trwy pregethau, Beibl, proffwydo, pethau fel yna, ond eto, mae Duw yn siarad yn y calon.
tu fewn i chi, trwyddo'r ysbryd glân. Mae'n amazing, ydw e? Chi beth wedi cael y profiad o clywed rhywun yn pregethu, a mae fel bod yr ysbryd glân yn gweud, dyna'r pwynt i ti. Dyna'r pwynt i ti. A nawr mae hwnna'n meddwl bod yr ysbryd glân yn siarad yn primarily trwyddo air Duw, cleddyf yr ysbryd, wedyn trwyddo pregethau, ond hefyd trwyddo proffwydo, prophecies. Mae Iesu yn siarad trwyddo Cristnogion wahanol. Nawr, mae rhaid ni bod yn garcus fan hyn. Misstep, okay? Mae rhaid i chi bod yn garcus bod chi ddim yn gweud bod yr ysbryd ydy Iesu. Ie, yn y drindod, tad y mab yr ysbryd glân, ond mae Iesu yn y nefoedd, mae'r ysbryd glân wedi dod sydd yn ysbryd Iesu, a mae'r ddau yn gweithio mewn tandem. So os chi'n mynd i datgyddiad 2 a 3, chi'n gwybod pryd chi'n sgwennu negeseuon neu eglwysi wahanol yn datgyddiad, os chi'n darllen nhw, mae pob un yn darllen gyda rhywbeth fel hyn, dyma beth mae mab Duw yn ei ddweud, a mae pob un yn gorffen gyda grandewch yn ofalus arno beth mae'r ysbryd yn ei ddweud. Mae'r ddau. A wedyn mae'r ysbryd glân fel arfer yn gweithio trwyddo'r Beibl. Ond mae rhaid i ni bod yn garcus bod ni ddim yn cael wonky trinity. Chi'n gwybod wonky trinity? Tad y mab ar y slwythyr. Nid y Beibl ydy'r ysbryd glân. Cleddyf yr ysbryd glân. A felly mae Iesu yn siarad heddiw, a y Beibl yw'r unig awdurdod i ni gwybod beth mae Iesu yn dweud. Ond mae Iesu yn siarad trwy pregethau, ond pryd wrth i fi'n pregethu, allai ddim gweithio chi, dyma airau Dduw yn pyr. Chi wedi clywed rhyw 3 neu 4 heresy yn barod, fi'n siŵr. Os chi'n gwrando i Jonathan Thomas, gwrando i Jonathan Thomas dan awdurdod y gair. Checo popeth mas fi'n gweud. Dim rhaid i chi credu popeth dwi'n gweud. Credu popeth yn y Beibl. Yn gwmws yr un peth gyda Cristnogion yn rhoi prophecies. Ie, mae Iesu yn siarad, ond dan awdurdod y gair. Dyma cwestiwn i chi. Ydych chi wir yn credu bod Iesu yn siarad i chi heddiw? Mae pregethau a proffwydo, nid jyst geiriau dyn, ond os maen nhw dan awdurdod ysglythyr, yn grym yr ysbryd glân, dyma ni geiriau Duw. Mae'n wych yn dweud. Mae Duw yn siarad. Fi'n dwlu ar y ffordd, mae John T. Rhodes wedi sgwennu llyfr, a mae fe'n gweud hyn, it's wonderful to realise that Christ himself is speaking mae gwahoddiad. Mae rhaid i ni gwrando, mae rhaid i ni clywed. Dyma sut i ni'n mynd trwyddo pethau. Chi'n gwybod, mae yna adegau galed yn y bywyd Cristnogol, a ni'n gallu mynd gyda'r llif. Ni'n gallu mynd a wneud penderfyniadau wahanol. Mae rhaid i ni, yn yr adeg yna, gael yn angor, dod e fe lan yn y nefoedd, ac yn bennaf yn Iesu y proffwyd. A pryd ych chi'n dod i'ch angor yn y nefoedd yn Iesu y proffwyd, gweddio o Iesu. Rho neges i fi. Blwyddyn yn ôl nes i mewn un ffordd colli popeth. A oedd rhaid i fi ffindo swydd newydd. A fi'n cofio pob dydd agor y gair yn y bore. Ac yn wir, pob dydd clywed llais yr Iesu. Pob dydd. Cofio mynd i eglwys ar dydd Sul, Hope Merthyr. Pob dydd Sul. Y gair yn cael ei pregethu, i ngalon. A mis cyfan, pob dydd Sul, oedd rhywun yn sefyll lan y ffrynt, roi gair. Ni jyst yn edrych ar bec. Mae Duw siarad i ni. Yn berffaith. Yn aml trwy Cristnogion. A ni'n edrych ar y ffôn bore ddo.
neges wrth ffrind dau hanci. Chi'n nabod dau hanci? Dau hanci yn rhoi WhatsApp i fi a Beck. John, I couldn't sleep last night. I dreamt about you. Ni ddim really yn gwybod sut i cymryd hwnna. A then gweud, I don't usually have this, but I've got a word for you. Take it or leave it. Is it with the Bible or not? Great, ynddo e. A ni edrych ar y gair ddo eto. Yn glir, yn iawn. Popeth dan awdurdod y Beibl. Falle chi wedi dod wythnos hyn, a chi'n desbryd i clywed llais Duw. Mae Duw yn desbryd i siarad i chi. Gweithio ni jyst ddim yn gweld bod e'n siarad. Ni jyst yn colli mas. Mae Duw yn siarad. Fi'n dwlu ar Audible. Os rhywun yn defnyddio Audible books, fi'n dwlu ar, mae'r band yn mynd i dod lan gyda hwn. Fi'n dwlu ar Audible. Os fi'n prynu Audible book, fi'n dwlu darllen atgofion, biographies. Ac os fi'n prynu fe nawr, fi dim ond yn prynu biography, os mae'r person mae'r biography amdano wedi darllen y geiriau. Chi beth fi'n ei wneud hwn? Mae llyfr gan Bono, U2, wythnos y glas 1995, you can age me nawr. A Bono. A fi'n dwlu arno clywed geiriau Bono wedi cael ei darllen gan Bono. A fi'n cerdded, a ti'n gwybod beth sy'n gret mae Bono yn neud? Mae nid jyst yn darllen geiriau llyfr, mae'n mynd mlaen a canu'r caneuon. Mae'n amazing. Ffrindiau, mae Iesu, mae Duw yn siarad i chi, llais ei hunan, mae'n canu droso ni, fel un sy'n caru ni. Oedden ni'n clywed geiriau Duw. Beth mae Duw yn gweud wrthoch chi wythnos hyn? Grandewch. Mae rhaid i ni bod yn expectant. Gofyn i Iesu, ble bynnag i ni, beth bynnag i ni eisiau o arglwydd Iesu. Y proffwyd mawr sydd yn siarad trwyddo dy ysbryd, siarad i ni heddiw yn enw Iesu. Amen.